Kam i nong bei u tip i le. Dei leh bei ka ri bi dei dien wa na kali bha itæ. Mem. Ma deiwa map u tæ ra wan ha nong se ni. Se wan la ban no u tæ ñu nong ka u tu kham nap. Tæ ñu nong katu tæ. Tip skat manu ya i da ngiah mu i ni yung da man nongkhrong i. Phi le katu ka sngi ong i phi le lai lang. Mem ko biang ya lai lang wa nga tang ka bi le. Katu tæ. Da man bru i. Tæ ka man bei wa lai lang wa phi. Hawa i le kat kat kitu ki jingklam bei ñi yu pas katu tæ msiang na saram de. Wow, ya chem u mar khmat. Nga chi katu i jooh sneng ya phi, ong nga da man kat wa man le ham jooh klam bei ñi ki bru phi yum ngait. Tæ tip ka i phi katu nga ba than he re tymmen su yap. Berkat de oi i. Kara ka de tæ. Ngiah u klam. Ta bei ta ham siang si ta i. Yow lai ni de i ba de. De i da siang tho u pa ta. Mem kam katu pyrkhat le ba ya ra sah lang ko o. Mem kam de. O kam tæ ma bei sah lang ko u pa ma. Da sah ka ste, jingjar rang o. Tæ tæ wa nong bei, yow pan ya ka haro, yow kut ya ka haro. O, sah lang ka katæ u pa na ai tæ siang thu. Katæ ka pisa na ai tæ haka sa buk so. Mti ba. Pi lai ba i pi, mem kam de puslem i. Lai de i wan pi. Jingjar sang o, ki kingkhlieh sang o, lynga sang o, ptai sang o, pisa sang o. Wale pha kam tæ ong lai lang na tæ, de tæ no ong. I le yong i hi. Tæ jingjar pisa o lynga o. Don't worry, u lai ba i. Pi. U yoh wa da pha sendai i wi tæ wan a cheni. Kaman pa da i wi, da slem ha. Kamni wa da kong, bi wan chait bi. Chait bi o. Tæ ki i wa le em yu de wan sah wan chong ka cheni. Ba cha pha le da ka khian dang i bi kini yung. Hami da ni yung tæ pa ki de miat tæ surmar tæ ri kini yung de miat. Ni bha nga u kynai pha nong. Daw siang si ka be pa pha na chrong pa ki yu ki le ben ki yung ki sem ki nong. Daw siang si ki boi ti pa yu pa ki. Ma mudur ka se tæ. Katu tæ da dam wan katu san pun tæ be ka nga tæ. Mi dia pangkhuñ na ki pamiat biang ki pambha biang ki. Ni bha mi yoh thaw dia sa sa wi. Sa sa yoh chngaiñ, sa pa tæ chngaiñ chi i le. Ki jan yung ki jan sem. Hei, em sendau khynnah nga yoh. Karu palat wa du tu, u tu khynnah man u de hei se. Karu palat wa du tu wan wat sa pha. Ye u tu. He, em bait mo wan ini. Ada i wi net se yoh. O, tip ye mai. Kamani tæ, wan ur wan, wan we hini. Ma wa to se. Tæ riam tæ bai u tæ kaman mai. U khynnah tæ riam u dui wali bai tæ u dei kamat. U yoh ko jingir se, u yoh suk ye. Ri ong phi kam tæ tæ. Kynmo u pli. Lami. Bo lami mai. Tip ngam, tip o to lami pasdai. Duk chat ka CCTV tip dang hoi ki ma, tu em CCTV ni. Chola check a, no tip me da yi tu bro. Pi nong lai lang. Ong bai bun kam pi tæ mem no da phi khut. Mem de bun kam a kan ni da do wa. Da hon a thong samen nong. Mem de bun kam a dang chika tu bu hon a thong samen. I khan da chi yung le. Da tæ me yoh sna tæ. Tæ thoh lak biang o, han bia tæ. Manda thoh o. Yoh adu thok sukor. Priang ka bru hi e. Tæ beh u. Sñiaw bna beh phi u jan u tæ u me chwa ne. Sñiaw bna hi tu nai tæ kam tu hi u. Tæ step pa i dur dar u nai tæ jles na top standard bha. Hande jinglong chklo. Tæ he, bon sien ki bru bha dur tæ. Kam tu hi nong man ki, mong du i chynrang yu kynthai le. Bru i ko. Asta marang la am chi i u si dur ter bema bema. Ta yu ong phi. Tæ nga u check bha se. Are. Ye to a wan ka bthani miet ma pa du nang choni to. Pyndep e ka pha. Mata is bhi kong tæ. Mar ka plu pa da dang pyndep ka u ta nong. Nga u ka mo yu pa bas tæ. Ti nya. Kamnu jia yu pa yong me nong sdang? Katwa khana ka bei, ong ka bei ya nga. Ong ka bei ya nga lai chong bei khana. Han bei ya ka ruk ya ka boro. Da accident. Nga tæ ngam sñiaw nga yo. U accident e pli san pun. Khlem tip tdong, khlem tip khlieh. Ro manu ro bru wa. Wa kra u khi. Bon pisa u. Ngam man jan accident, accident chandam ka bru. Mynta wa accident ki o. Hei tæ thaw wa accident o. Da ka CCTV hi wa em. Biang pat biang wa em CCTV. Mi tæ da ngam hun de ya. Tæ, u Sanpun mi? U Sanpun. Um ya phone o. Cha Delhi o. Mani krum cha Delhi? U beh ka bei u yo. U pa beh ki o. Dei tæ lai u chite. Man leh beh ki o. O, ba than u em salon na. Leh beh ki o. Ngam tip ye tæ u chap beh o ka mani tæ. Tæ phi ka bei ka. Beh ki o than. Nga lem tip bei tau. Mem ka na ki i. Na khon. Chibet wan sa ka men kha yong mi, tæ tip ka man, man pli ka bei yo. Ka jingim. Ka bei yong mi ka tæ chiwan ka ma khon. Ka bei. Yam re ko, ka u bei bei ko. Bait bait ko pa. Sam sam churu yam ko skit ko. Ong ko doni bynta yong ka, ka u pau. Cha yung yong bei ka. Han bei ya. Lai tho u ki, i tæ. I jingyap yong u, dei wa accident u. Hande ni tæ sam sam churu yam ko tæ. Ong ko, yu tæ ki paralok ko. Dei ya ka chi thaw pyngat. Chi thaw chu lai ko cha lom. Cha beach. Ya ka chi tæ, in yam ka chi tæ. Khnang lai chwa ko tang yu. Chen kan. Ai pang kate. Hap em le kai se ni. Tæ ni yo phi bei kai wi rong bru ko. Kammon u ye u im khlem da mi. Mi u nongpsa, u nongpyndap, u nongpynbiang. Ya ka yung, ya ka sem biang. Ya psa, ya nga katu. Da ni mynta yong nga, da ni mynta yong nga. Lai mynta mi ki, i jingim yong mi. Da ni mynta, u kajra, yow pan pisa. Yow pan pisa. Na ki bei. Ni mynta yong nga, han ka ru yow. Blai tæ u stad, tæ u stad skhet. Yow la ka wa tip Blai ba ya. U yap u pli tu ma. Wa Blai skore nga, tæ tæ mi ani yung ki. Yow la ka wa tip ya. Dei wa em tu khon wa da kait ki. U lai mri u dam mri ste wa yap u. Sñiaw kammon ri tæ u dam le, u lai le sñiaw kammon ri tæ. Su pa dam em chait le lai u pa u pa. Tni sang tæ bam ski ki tu ka bei u sar. Tem chait u pa. Ni em dip sap de ta. E o yong da lai chakhmat u Blai, e lai pli. Du um yoh u lai. Chai u pa o, tæ lai hano wan hadien manda dep ki u tlep. Lai pyntngen wan ka kong. Manda chai u pa u lai lang u pa u ngai, u i yarap i ka tang ka chi ka du. Sñiaw ban dur, sñiaw kchut dur sang ka tu i ma u psa i ka. Kitæ su ki khon ko tangwa de ku de kai tæ ki khon ka nai tæ. Tæ e i se. Ka jingim man bru wan baya. Kamni. Ym tip i mynnu ka sngi u chim Blai i. Em teiñ teiñ yap ki bru hawa thiah. Em teiñ teiñ yap ki bru hawa accident. Em teiñ teiñ yap ki bru hawa yeng, hawa chong. Ka yap tæ ka yap, man poi ka sngi tæ ym e de ko nai. Ma, o ma. Ileh ma Jill? Ngam tum yoh u yang khon ya phi. Ileh ym yoh pha kamtæ? Saba chong ba yong nga liang bnai tæ, ong pham yoh pha ne. Yu yang ka khon tæ, nga ru lai kre. Lai ya bru a, sien chi bnai e le, sien chi snem e matha le. Mahai mo e chuti phi ya nga. Ai bru yu yap. U ki pa ka Mercy wa nang. Ap sñiaw ban dur e, yap u accident u pli. Snem bu em he u. Sñiaw ban dur sang pia. Tu lai pa tæ yu pait ka khon ada. Tæ e yang ki tæ kiwa sah heini nong, e yang ki ka. Sien pyrkhat na tæ biang hi, u e yang ki ka. Tangwa. Ileh na wan e yang ki ka da ki le. Kam ong tæ da sñiaw thoh i phi ki pli u mih che wan che wan, mlai che wan che wan. Chi tæ sa yap bru le mlai ki ne ba. Mlut ki mih i yow police ki pli tæ. Yung tæ e yang ki ka da ki le ki bha bha ki tæ ba than. Phi chwa phi lai kre tæ li bo ka ski tæ e. Nga u lai na o. Tang na phi re to u lai phi se. Do ki pa ka pli ki Mercy tæ nong. Kam ong tæ ka ex-wife ka yong phi ka Mercy tæ. Dum em ya si phi tæ mar ka yung le. Ya bha ai phi ki ya bha tæ. Yow krum ya bo i sien. Pha mut run jan ka wa ngam em ya si. Katni ngaiñ ba ya si ka wa nga khunai pha. Ngaiñ ba ya si i tangwa. Ngai sa wa le em em bi no sign ka tæ ka divorce paper ko. Yow krum dam sign ki khon da em ba beit. Kwah biang phi chong u ka. Kwah beit nong lo dam ka hi nong map de nga. Tæ na impossible nga da jan to por lai da phi li bo ka si tai. Bai lai so a. Bin ki kam a uri mar bha kam ka, ka mari ka Jill yow bo ka ski. So li hi ma ka bo ski. Msñiaw rap ka dam lai. Ap dai, kat u ki pa ka u yap. He, ban yoh ka police tæ, mpher e, dam i le. Hei, khlur ar ngut i yoh phi yu nia bin i phi wam ong i phi. Yi ki. Ruh phi pha yang ni khon ne. He? Oh my goodness. Ileh khriat sang wi. Ong phi pha yang ni khon ha. Kamani tæ. Kani bia ka tu khon bo. Bia sa u poi ka. Kamani tæ. Ho, ho, kat wa bin him, him.